Багъалы джамагъат, Аллах Субханаху Тааля эркек да, тиширыу да бири-бирине тартыныргъа, бири-бири бла юй къураргъа деб джаратханды. Аллах Субханаху Тааляны дуния джашауундан кесине уллу юлюш алгъан, насыблыкъны джолуна тургъан, дунияны татыуун ангылагъан къауумладан экиси да бир-бирге келишиб, бир-бирин табханладыла. Кеслерини иманларын толтургъанла. Ол керти да дуния джашауну татыулу кезиулеринден, адамны джюрегине рахатлыкъ, джумушакълыкъ салгъан затладан бириди. Алай ол насыблыкъ джолну этеклеринде кемчиликле да барды. Юйдегили болгъан заманда хар ким да кесини насыблыкъ джолгъа, кенг джолуна чыгъаргъа кюрешеди. Хар ким да кесини иманыны экинчи джарымын табаргъа излейди. Эркек уру болсун, тиширыу болсун. Юйдегили болгъандан сора башыма палахла келликдиле деген акъыл болса, бир киши да излемез эди аны. Хар ким да насыблыкъны излейди. Хар ким да тынчлыкъны, рахатлыкъны излейди. Ол да тюздю, алай болургъа да керекди, алай ол джашауну кесини кемчиликлери да бар. Ол кемчиликле кёбюсюнде бизни кесибизден чыкъгъан кемчиликледиле. Ол кемчиликле не болгъанларын, аладан къалай чыгъаргъа керек болгъаныны юсюнден бир къауум зат эсгерирге сюеме. Эркек уру бла тиширыуну ортасында кемчилик болгъан заманда, хар бири да тюрлю-тюрлю акъылларына кёре, башларына келген оюмлагъа кёре, дуниядан сынаулары болгъанына кёре, андан чыгъаргъа джолла излеб башлайды. Ол джолланы эркек уру бла тиширыуну кёз къарамларына кёре, бек биринчи акъылларына келген, ол сагъатлайына юзюб къойгъан. Ол сагъатлай талакъ берген эркек уру болса, ол сагъатлай талакъны излеген, эринден къачаргъа, айырылыргъа излеген тиширыу болса. Ол барысы да дженгилликни джууабларыла. Алай биз ол джол бла бармагъанлайына, шериат бизге не джолну ызлай болур? Шериат ол кемчиликле туугъан заманда бизге не кёзден къараргъа юйретгенини юсюнден да айтыргъа излейме. Бек биринчиси, эркек уру бла тиширыуну ортасында джумушакълыкъ эм бир-бирини кечиу болгъан. Бир-бирини кече билген, бир-бирге джумушакъ кёзден къарай билген. Аллах Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «وإن تعفوا أقرب للتقوى», — дейди. Кечсегиз, ол Аллахдан къоркъмакълыкъгъа джууукъду, дейди. Эркек уру юй бийчесин кече билген, юй бийчеси эрин кече билген. Ол джууукъду, дейди, Аллахдан къоркъмакълыкъгъа. Аллахдан къоркъмакълыкъгъа кече билген джууукъ эсе, сора мен хакъымы къоюб къойсам а, ол а Аллахдан къоркъмакълыкъдан тюйюлмюдю деген. Сёз ючюн, мен хакъымы кимге да берирге нек керекме? Хакъымы тилесем, излесем, ол Аллахдан къоркъмакълыкъ тюйюлмюдю деб сорургъа эркиндиле, эркек уру болса да, тиширыу болса да. Алай кечиб къойгъан заманда адамны джюрегине тынчлыкъ, рахатлыкъ, джумушакълыкъ келеди. Ол джумушагъан джюрекге уа Аллаху Субханаху Таалядан къоркъмакълыкъ бегирек къонады. Мен хакъымы излейме, хакъымы алыргъа сюеме, ол манга берилген хакъды деб, аны ызындан къууб, хакъын алыб кюрешген заманда, аны джюрегинде къатылыкъ болмай амал джокъду. Ол къатылыкъ джюрекге уа, къаты джюрекге уа Аллаху Тааладан къоркъмакълыкъ да иги къонмайды, джерине джетмейди. Аны ючюн айта Аллаху Субханаху Тааля: «Кечигиз, ол къоркъмакълыкъгъа джууукъду», — дейди. Ол джюрегингде кечгинлик болса, сени джюрегингде аны бла бирге Аллахдан къоркъмакълыкъ да болургъа боллукъду дегеннге джууугъуракъ болады, дейди. Ол джюрек бегирек къоркъады Аллаху Субханаху Тааладан. Эркек уру тиширыуну бир къылыкъларына бюсюремегенлей, кесин кёбдюрюб башласа, Тиширыуну тиширыу къылыгъына тёзалмагъанлайына чамланса, аны бла бирге тиширыу да биргесине ачыуланса, ол заманда ортагъа къаугъа андан киреди. Ол бир-бирине тёзе билген, тёзгенден сора да кече билген. Ол жумушла барысы да бара тургъан заманда ачыуланмагъанлай кесин бир жанына сала билген. Аллаху Субханаху уа Тааля айтады: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم». Аллаху Субханаху уа Тааля айтады: «Санга, — дейди, — шайтандан дыгъыл кетиу келсе, — дейди, — шайтан дыгъыл этип башласа, къадалып башласа, — дейди, — юй бийченги бир этген затына бюсюремегенлейине. Тохта, мен эркек урумамы, огъесе эркек уру тюйюлмеми? Сен эркек уру тюйюлмюсе, къалай тёзюп къоярыкъса?» — деп, шайтан санга къадалгъан заманда. Ол заманда Аллаху Субханаху уа Тааля: «Билекликге чакъырыгъыз Аллахны», — дейди. Керти да ол эшитиучю, билиучюдю, дейди. Аллаху Субханаху уа Таалядан, шайтандан сакъланыгъыз, дейди, аны бла. Ол заманда сизни акъылыгъыз да, сезимигиз да, чархыгъыз да сууурча. Аллаху Субханаху уа Таалядан билеклик излегиз шайтандан, ол керти да билиучю, эшитиучюдю, дейди. Эшитеди сизни айтхан сёзюгюзню, биледи сизни жюрегигизде не болгъанын, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадисинде айтады: «من كظم غيظا وهو يستطيع أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره في أي حور شاء». Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «Ким кесини ачыуун тыйса да, — дейди, — ким кесини ачыуун тыйса да, юй бийчесине этгенине бюсюремегенлейине, аллай затха ачыуланыр кереги жокъду, ол бош затды, адамны аман къылыгъы да, ариу къылыгъы да болады. Мен да кёкден тюшген мёлейик тюйюлме, мени юй бийчем мёлейик болургъа нек керекди?» — деген акъылгъа келди. Ичибизде мёлейиклерибиз жокъду. Биз мёлейикле тюйюлбюз. Сора бизге келген тиширыула мёлейикле болургъа керекдиле деп нек сакъларгъа керекбиз? Мен мёлейик болсайым, мени юй бийчем да мёлейик боллукъ эди мени кибик. Алай тюйюлдю. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам да аны айтады: «Ким кесини ачыуун тыйса да, — дейди, — аны уа къолундан келликди акъылына келгенни этерге», — дейди. Къолундан келликди жетдирирге, тыяргъа, не билейим, аман сёзню айтыргъа, къол жетдирирге. Къолундан келликди эркек уру аны барысын да этерге, дейди. Къолундан келип тургъанлай кесин ким тыйса, дейди, Аллаху Субханаху уа Тааля къыямат кюнде жаратхан затларыны барысын да башындан чакъырыр, дейди. Атын айтыр, дейди. Сыйын кётюрюр, дейди. Сора жаннет тиширыуланы къайсыларындан сюйсе да сайлатыр, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, Аллаху Субханаху уа Тааля, сен ол мында кесинг сайлап алгъан юй бийченги тёзсенг, дейди, Аллаху Субханаху уа Тааля жаннетде мен кесим санга сайлагъанларымы ичинден сайлатырма, дейди. Сууабы гитче тюйюлдю. Бютюн да эркек уругъа. Кеси кесин тыяргъа къолундан келип турса да, дейди. Файгъамбар, Аллаху Субханаху уа Тааля сыйлы китабында айтады: «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». Кеслерини ачыуларын тыйгъанла эм адамланы кечгенле, дейди. Ачыуун тыйып, адамланы кечген. Адамла кимлелле? Хоншусу, жууугъу, биргесине айланнган, жолда тюбеген, ким да болсун, адамланы кече билген, дейди. Сора ол бирси адамланы кече билсенг, ол юйюнгде биргенге жашагъан сабийлеринги аналарын, сени жашау жолунда нёгеринг, билегинг, аны кечерге жарарыкъ тюйюлмюдю? Адамлагъа Аллаху Субханаху уа Тааля кечерге тилей, чакъыра эсе, юй бийчелерибиз да, андан алгъанла башхаладан, кимни да кечерик болсакъ, аладан барысындан да юй бийчебизни кечерге керекбиз. Юй бийчебизге жумушакъ кёзден къараргъа керекбиз. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам юй бийчелеринден биринде тургъанлайына башха юй бийчелеринден бири аш жибереди. Ол хапарны барыгъыз да билесиз. Кимни юйюнде тура эсе да, атын букъдурмасакъ да, Аиша, Аллах анга разы болсун, ол ашны келтирип келгенлейине ачыуланып, ол келтирген шапаны къолундан уруп, табакъны жерге тюшюрдю, табакъ да сынды, аш да чачылды, дейди. Кесинг сагъыш эт, аны орнунда биз болсакъ. Аллахым, сен сакъла, ол къатыннга не кюн келгенди. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не этгенди? Анагъыз ачыуланнганды деп, сыннган табакъны да жыйып, андан тёгюлюннген ашны да жыйып, Аишаны кесини табакъларындан бир сау табакъны да шапагъа берип ашырды, дейди. Сындыргъан эсенг биреуню табагъын, санга сыннган табакъ, иесине уа жангысы деп табакъны ашырды, дейди. Андан сора жукъ да айтмады, жукъ да этмеди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аишаны ол къылыгъына жукъ айтмагъан, дейди. Ай, сен алай боллукъ, былай боллукъ, сени къылыкъларынгы мен санга тапдырма, кёргюзтюрме. Жокъду ол сёзле барысы да. Ачыуланнганды анагъыз деп къойгъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчеси муъминлени аналарыдыла. Анагъыз ачыуланнганды. Ол эки сёз болду, андан сора жукъ къошмагъан, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Бизге юлгюге, эркек уруу кесини юй бийчесини къылыкъларына къалай къараргъа керек болгъанын. Андан сора аман сагъышны этиу. Эркек уруу кесини юй бийчесини юсюнден аман сагъыш этиу. Хар къымылдагъаныны ызындан бир затны сагъышын этген. Сыйын да, намысын да тамгъа салдыргъан затланы юсюнден сагъыш этген. Ол алай этгенди, алайды да, былайды да, алайды да. Ол аны айтханды, ол былайды да, былайды да. Хар сёзден, хар этген ишини сыртындан бир аман затны юсюнден сагъыш этген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Абу Хурайра келтирген хадисде бир бедуин келди, дейди. О Аллахны келечиси, мени юйдегим къара сабий тапханды, дейди. Мени юйдегим къара сабий тапханды, дейди. Энди кеси да акъды, юйдегиси да акъды. Туугъан сабий къарады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды: «Сени тюелеринг бармыды?» — дейди. «Хау, барды», — дейди. «Къаллайладыла?» «Къызылладыла», — дейди. «Аланы ичлеринде уа къызылдан башха акъсылдымгъа тартхан, къаралдымгъа тартханлары бармыды?» — дейди. «Хау, барды», — дейди. «Ала уа къайдан чыкъгъандыла?» — дейди. «Да аталарындан, аналарындан келген къандан чыкъгъан болурла, — дейди. — Сеники да алай чыкъгъанды», — дейди. Сени башха шагъатынг жокъ эсе, юй бийченге зина этгенди деп, харамлыкъ этгенди деп башха шагъатынг жокъ эсе, сабий башхаракъ туугъанды деген, манга ушамагъан туугъанды деген, ол шагъат тюйюлдю, дейди. Нек? Хар адамны да аталарында, балаларында къармасакъ, кеслерине ушамагъанла бар. Сарыла бардыла, къарала бардыла, фурмала бардыла, чачсызла бардыла. Ол барысы да тиширыуну юсюнден аман сагъыш этерча себеп тюйюлдю дегенни юйретеди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Юйюрню ичинде кемчиликле башласала, бек биринчи аланы мурдорларында излерге керекди. Ол кемчилик къайдан чыкъгъан? Ол болмагъанлайына туруп, ол сагъатлайына булут болмагъан кёкде элия ургъанлайына тюйюлдю. Булутла да жыйылгъанла акъырын-акъырын. Кёк да кёкюреп тургъанды акъырын-акъырын. Ахырында барысы да бирге жыйылгъандан сора элия ургъанды. Сен ол булутла жыйыла тургъан заманда къайда эдинг? Ол кёк кюкюрей тургъан заманда къайда эдинг? Ол кемчиликле акъырын-акъырын тууа тургъан заманда, къозгъала тургъан заманда къайда эдинг? Нек къарамагъанса мурдорларына, нек ол уллу кемчиликге жетгинчиге дери, нек тюзетмегенсе? Ол бек биринчиси, экинчиси уа адамны тили. Кёп кемчиликле эркек уруу бла тиширыуну ортасында экисини да тиллеринден чыгъады. Эркек уруу кесини эркек уруулугъун, кючюн, къарыуун, оноуун кёргюзтеме дейди да, тиширыуну жерине салады. аман да айтады, узакъгъа да ашырады, къуру кесин угъай, биргесине жууукъларын да, ахлуларын да, тукъумун да. Ол да артха тынгыламайды да, ол да ашырады ол самолёт бла. Ол барысы да адамланы орталарына салгъан сууукълукъ болуп къалады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن المؤمن ليس بلعان ولا طعان ولا فاحش ولا بذيء». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: муъмин керти да налат этиучю да, аман айтыучу да, къылыкъсыз сёзлени айтыучу да тюйюлдю, дейди. Муъмин адам налат да этмейди, аман да айтмайды, къылыкъсыз сёзлени да айтмайды, бютюн да бек ол юй бийчесини юсюнден болса. Эркек ол бла тиширыуну ортасында кемчиликлени айтхан заманда, кемчиликле былай ортада туугъанла тюйюлдюле. Хар кимни да кесини кемчилиги бар. Эркек уруудан чыкъгъан кемчиликле барла, тиширыуну юсюнден чыкъгъан кемчиликлери барла. Эркек уруу не кемчиликле этеди? Ортада сууукълукъ болурча, ортагъа бузукълукъ салынырча. Бек биринчиси, юй бийчеси бла атасы бла анасыны неда башха жууукъларыны ортасында жумушакълыкъ болуруна кереклисича кюч-къарыу салмайды, себеплик этмейди. Атасы бла анасы юй бийчесин ангыламай башласала, юй бийчесини жанындан бир тапсыз затла болсала, орталыкъгъа сууукълукъ кирип башласа, эркек уруу ол сагъатлай бир жанына кетип къалады. Кесигизни ортагъызны айырырсыз, ким кимни таласа да таларсыз, къалгъанын бла хапар айтырбыз. Бирге жарашдырыргъа кюрешген, орталарына жумушакълыкъ салыргъа кюрешмегени. Экинчиси, юй бийчесини юсюнден аман сагъыш этген. Атамма, анамма иги къарамайса, ашны, сууну иги этмейсе, сен аллайса, сен быллайса, не зат болса да, хар заманда да къыйырда юй бийчеси тургъан. Атагъа, анагъа иги болургъа керекди. Алай ол санга аманат этилинип берилген юй бийчени тюпге малтаргъа керекди деп айтмайды. Экисини ортасын жарашдыра билген дейди. Андан сора юй бийчени ыспассыз этген. Юйде оноуну тиширыу этмейди. Тиширыугъа жетген, ол юй жыйгъан, адырла жуугъан, аш этген, сёлеш десем сёлеширсе, алай болмаса, тилинги бери чыгъып кёрмейим, аузунг ачылып кёрмейим. Оноу этген заманда тиширыугъа киши сормайды. Юйде жабыу алыргъа керек болса да, эркек уруу кеси оноу этеди. Сабийлерини аллында юй бийчесини сыйын, намысын тюшюреди. Уллу сёлешеди. Ол барысы да тиширыуну жюрегине сууукълукъдан сууукълукъ сала, экисини ортасына бир шайтан угъай жыйынла бла жыйылырча этеди. Юй бийчесин билим алырына себеплик этмеген. Юй бийчеси ахшы болурун сюеди. Юй бийчеси керти да иманын толтургъанладан болургъа сюеди. Алай ол юй бийчеси, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери, асхаблары не халде айланнганларын, Аллаху Субханаху Тааля не зат буюргъанын билирине себеплик этмейди. Юй бийчеси жахиллигине къалады, жахиллигине кёре эрине да ол кёзден къарайды. Юй бийчесине кереклисича кереклисин тапдырмай. Юсюне-башына киерге болсун, ашаргъа, ичерге керек болсун, кереклисин тапдырмай, алмай. Хар затда да къысханлай, хар затда да къызгъаннганлай турады. Кеси хар кюнден тюрлю-тюрлю кийинсе да, юй бийчеси ол жолну бир жыйырыкъда айланады. Ол да сууукълукъну себеплеринден. Юй бийчесине этгенине да, этмегенине аман айтып тургъан. Сен аллайса, сен быллайса, сен аны алай этмейсе, сен муну былай этмейсе деп, къуру кемчиликлери бар эсе да, ол кемчиликлени кёптюрюп, кёптюрюп тургъан. Юй бийче сагъыш этеди: эртденден ингирге дери сыртым бла терлегенлерим барып айланама, мен этгенимни киши кёрмейди. Мени къыйынымы танырыкъ тюйюл эсе, биллик тюйюл эсе, манга бу жашау неге керек? Ортагъа сууукълукъ киреди. Юй бийчесине дерс береме деп, бир къауум заманны сёлешмегенлейине сууукълукъ этип турады да, аны мардасы болмагъанлайына оздуруп иеди. Ол заманда да ортагъа сууукълукъ киреди. Кесини нёгерлери бла кафеледе, ресторанлада олтурады. Ишден кеч келеди, арып келеди, юйге келген заманда юй бийчени жанына олтуруп, бир-эки ариу сёз айтыргъа аузунда сууу да къургъасыпды, кеси да арыпды, заманы жокъду, тамбла эртде турургъа керекди. Бир кюн, эки кюн, айла, жылла, тиширыу ол жашаудан эригеди, ортагъа да сууукълукъ киреди. Аны бла къалмагъанлайына тиширыугъа артыкълыкъ этип башлайды, къол кётюреди. Бир юй бийчеден сора дагъыда башхасы бар эсе, ортасында, аланы орталарында тюзлюк этмеген, бирине бегирек аугъаны, бегирек жакъ басханы, ол да, биринчиси да аны эслегени, неда экинчиси да аны кёрюп тургъаны. Сора кемчиликле барысы да бирге жыйыла келген заманда, талакъ берирге ашыкъгъаны. Хар кемчиликни ызындан ол сагъатлайына талакъ берген. Эркек уруу билген бизни заманыбызда олду. Талакъ берген. Талакъ бергенден сора, эки кюнден сора, сагъыш этгенден сора сокъуранады. Талакъланы да кесини мардасы барды. Бирде къайтаралады, бирде къайтаралмайды. Ол эркек урууну аман сыфатлары болсунла. Эркек уруу кесини жанындан ол жана тургъан отха тамызгъан жауу болсун. Алай тиширыуну кесини да жанындан терсликлери барды. Тиширыуну бек биринчи терслиги уа эрини атасына, анасына кереклисича сый-намыс бермеген. Атагъа бла анагъа сый-намыс бермей башласанг, эрге да, эрине да сый-намыс бермегенча болады. Атамы, анамы сыйын кёрмей эсенг, бир барып тохтагъан эркек уруу болмаса, ол тиширыу бла кереклисича жылыулукъда, рахатлыкъда жашаялмай башлайды. Тиширыу ариу кийинип, тышына чыгъады. Юйюнде не ариу кийими бар эсе да, аны тышына чыкъгъан заманда киеди. Эркек уруу аланы ол къабакъдан ары чыкъгъынчыгъа дери кёрмейди. Юйде къайда болса атылыннган, жылла бла салынып тургъан халатланы къаплар. Ариу болургъа керекди, омакъ кёрюнюрге керекди деп, эрини аллында аны юсюнден сагъыш этмейди. Орамгъа чыкъгъан заманда халкъны кёзюн алдагъан ариу тиширыу юйюнде тургъанда уа бир обур. Ол тиширыуну да кёпле сюймейле, эркек урууну башына тюрлю-тюрлю акъылла келип башлайды. Андан сора тиширыуну, эркек урууну къолунда рысхысы азыракъ болса, тёгерекге башха къарап, ол рысхылары кёбюрек болгъанлагъа итине, алагъа сукълана, хар кюнден эрини къанын ичген. О буз да жокъду, бу буз да жокъду, ары да баралмадыкъ, бери да келалмадыкъ. Тюрлю-тюрлю кемчиликлени айтханлай, эрин хар кюнден къанын ичгенлейине тургъан. Ол къолунда болгъан азгъа шукур эте билмеген. «Минг жыл жашадым сени бла, бир хайыр кёрмедим сенден», — деген. Ол барысы да эркек урууну жюрегин къатдыргъан сёзле. Эркек урууну жамауатны аллында сыйын, намысын кётюре билмеген. Эрини, сёз ючюн, жери барды жамауатда. Ол жамауатда жерин кётюре билмеген, аны сыйлай билмеген. Хар этген ишинден капекле, сомла тюшерге керекча сагъыш этген. Эри хоншусуна болушама десе, неда бир жамауат жумушха болушама десе, аны къанын ичген, аны сыйын, намысын кётюре билмеген. Андан сора юйде бир кемчилик болса, уллу да, гитче да болсун, тёгерек баш аны хапарын билип бошагъан. Юйню ичинде юйню айыбын сакълай билмеген. Нёгер къызларына болгъанны, болмагъанны да айтып бошагъан. Эрим аллайды, эрим быллайды, эрим алай этгенди, былай этгенди, сизникиле уа аллайла, быллайла, мен аллай кюнде, быллай кюнде жашайма, сиз алай боласыз деген. Эрини сёзюн этген. Андан сора керек болмагъан, болгъан затланы да асыры кёплерин айтхандан эрин арытхан. Ол да керекди, бу да керекди, аны ала кел, муну ала кел, деп ызындан сёлешген, сообщенияла жазгъан, ахчасы бармыды, жокъмуду, аны хапарын сормагъан. Эркек бирөө кесини юй бийчесине жумушакъ кёзден сюйгенин билсе, башына минип тохтагъан. Сен менден къайры кетериксе, тюшерик жеринге тюшгенсе деп сагъыш этген. Кесини айтханын этдиргинчиге дери эрини айтханын этерге унамагъан. Ол да бир кюн болмаса, бир кюн эркек урууну сагъыш этдирген, ортагъа сууукълукъ салгъан себепледен бири. Кесини тиширыуча эркек урууну аллында хакъын бермеген. Аны ашына, сууна иги къарамагъан, тынчлыкъ, рахатлыкъ юйню ичинде жаратмагъан. Андан сора эрини эркинлиги болмагъанлайына тышына чыкъгъан, сюйген жерине баргъан, эри уа андан-мындан, хоншуладан, хапардан эшитип билген да болмаса. Эрин башха жерге барады, башха тиширыугъа къарап къояды деп, къызгъаны бла ортагъа сууукълукъ салгъан. Хари тышына чыгъып, кечирек къалып келгенинден, юйде аямагъанлайына къаугъала кётюрген. Андан сора эри кесинден да башханы алгъанды деп, неда алады деп эшитсе, ол сагъатлайына къылыкъсыз жумушланы этип башлагъан. Аллаху Субханаху Тааля халал этгенни эрине харам этерге кюрешген. Алай ол жумушну этерини аллында эркек уруула бир юй бийче бла тынчлыкъда, рахатлыкъда, сюймекликде, бир-бирин ангылауда жашай билмеген. Экинчиси бла да не хазна жашар деп сагъыш этерге керекбиз. Аллаху Субханаху Тааля тюзлюк этерге, бир-бирибизни иманларын толтурургъа жаратхан эркек уруу бла тиширыу бир-бирин ангылап, Аллаху Субханаху Тааляны айтхан жорукъларына бой сала. Башымы иер жерде башымы ие, башын иер жерде башын ие. Бир-бирини аллыбызгъа барсакъ, ол заманда бир-бирини ангылап, ол заманда жашап башларыкъбыз. Эркек уруу эркек уруу болуп, тиширыу да керти тиширыу болуп, бизни аллыбызда уа байрагъыбыз да, бизге жорукъну кёргюзтген да, юлгю берген да Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини юй бийчелери бла, аланы кесибизге юлгюге сала барырча, Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизге иман салсын. Ва саллаллаху алейхи ва саллам.